السلام عليكم البنات، كديري لاباس عليكم بخير كلشي ديال صحيحكم. المهم انا اللي هاد الحلوه صراحه كانت خصها تكلا البارح، ولكن ما بقاتش تكلات البارح حيت وقع واحد المشكل. غادي نعاود لكم. المهم هي تابعني على الحلوه الحلوه، دابا نعاود لكم انا على المشكل اللي وراجلي. غتشوفوني علاش غبرت عليكم هاد اليومين، غنعاود لكم المشكل انا وراجلي. المهم هاد الحلوه جابتها لي مسكينه دعاء، هادي جابتها لي، كنا صونسي ناكلوها البارح وقع لي واحد المشكل ما بقيناش كليناها. دابا غادي نمشيو نعطيو ليها حيت بغا الحلوه. هي تابع لي في الحلوه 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 الحلوه، غنعطيها ليها البنات. غنعاود لكم البنات المشكل ومن بعد غادي نكونوا مويدين. ما عرفتش والله ما عرفنا غادي نبدا هذا المشكل. دو جو سي ميم با دو اوج بي كومونسي البروبليم. انا هي الحلوه المهم باقي ما واكله والو، مهرب ولا باقي ما كلتش. كنت نقطعوا الدراري مساكن ما دنبهم صغار في هذا الشيء، ما لي ماليهم دن في هذا الشيء. المهم شكرا دعاء، شكرا دعاء. عطوني مازال ما كليتولهم الصباح، والله اقسم بالله باقي ما كليتولهم الصباح. سي مونتاين سي با ان غاتو سا. واو سيت دينغ سيت السلام عليكم الكبويدات، كي دايرين لاباس عليكم بخير؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وصحه جيده، نهاركم دايز مزيان. خبرت عليكم، عارفه واش خبرت عليكم؟ حيت كيجيني واحد الكم هائل ديال الميساجات واتساب انستغرام اللي ما نهضروش. حياه حياه حياه، شنو واقع حياه؟ اش كاين حياه؟ شاركي معنا حياه، قولي لنا. ولا ما قلت لكم كل واحد ما بقيتش كنجاوب واتساب باش نكون واضحين. ها صحاباتي اللي كيصيفطوا ليا وداكشي ما بقيتش كنجاوب واتساب، ما عرفتش ما نقول، نكذب عليكم. انا براسي ما عرفتش شنو غادي نقول، شنو غادي نشرح. ما قانعاش نشرح لا سيتياسيون ديالنا لتا شي واحد، ما قانعاش. داكشي علاش قررت انني ندير فيديو ونشرح لكم بلا ما نبقى نشرح انا بواحد. واحد اللي يفهم يفهم، ما يفهمش لا يفهم. مي بنات ولا هذا الراجل ديالي تعرضنا للنصب، النصب والاحتيال عبر الانترنت. غادي نقول لكم كيفاش هو، غايقول لكم كيفاش، حيت هو الخدمه ديالو هذيك ماشي ديالينا. راجلي دابا تقريبا صافي بريسك اموا خدام مع واحد الشركه، هو غادي يشرح لكم، غايقول لكم كيفاش كان خدام وداكشي. خدام معاها عادي حيت هو ابا الخدمه ديالو كيدير الخدمات هكا اونلاين، فهمتوا؟ كيخدم هكا اونلاين، حيت راكم عارفين الخدمه دابا اونلاين هي اللي مطلوبه بزاف على الخدمه العاديه. راكم عارفين حنا كنديروا با مال ديال الخدمات زعما باش نسالي باش نفيناليزيو المشروع ديالنا، راكم فاهمين. لا الا ما هاد الزمن اللي عنده الوليدات وعنده هذاك، الا ما خدم 166 الف الخدمه ما يسلكش راسه. وحنا من داك النوع، هو خدام وانا خدامه على الله الله، نتكافاو مع الزمن. واخا تخدمي واخا تشدي ما عاد شحال، السلسله تاعي عذبتني، واخا تشدي ما عاد شحال الزمن ما كتكافيش معاه. الو راجلي قلب باش يزيد واحد الخدمه اب اكوتي اللي غادي دير ليه ديال الوقت ساعه في النهار، لا اقل ولا اكثر ساعه في النهار، حيت ما عندوش الوقت وتا انا ما عنديش الوقت والدراري، وخاصنا حنا كلنا نديرو كلشي. قال هاد الخدمه مزيانه، واخا دوك الفلوس اللي غادي يشوطوا ليا منها واللي اللي غيبقوا ليا منها، واخا نمشيو بهم غير عطله فاكونس. راكم عارفين حنا راه كي ايتها ناس. شوفوا انا هاد المشكل ديالنا بغيت كنخرجوا في هذاك الانترنت، واش غنقول لكم دابا؟ تا شي واحد ما عارفه، اقسم بالله تا شي واحد ما عارفه. كنقول لهم راجلي خاصينو الفلوس وحنا في واحد الكارثه، وحتى شي واحد عباش نقول لكم واضحين، تا شي واحد من عائلتي اللي داير بيا ما قدر يقول لي اشنا هو المشكل الحياه اللي عندك. قولي بعدا شنا هو المشكل، فهمتوا؟ المشكل كنقول لهم خاصني الفلوس مشكل، ولكن اشنا هو المشكل تا شي واحد ما سول عليه. ولكن انا عارفه ما عندهمش فلوس من يعطوني وداكشي، انا كلشي داكشي عارفه. غير هو الواحد غير ينبش يعرف غير شنو بيك، اشنو اللي اشنو واقع. انا الا ما قدرتش انا فين ما كيوقع شي مشكل كيلقاوني ديما معاهم، ياكو الا ما لقاونيش بالفلوس كيلقاوني واخا واخا على الدعم. انا لا دعم لا خلينا بهذا الشيء، هذا ماشي المشكل ديالنا. انا غنعاود لكم المشكل ديالنا اللي وقع لنا. الوغ راجلي البنات هادي دابا صافي واش واحد 3 سيمين ولا ان موا عيطت لي واحد الشركه من على برا
سي جي بيان. المهم تيبدا لكم هو بالفرنسي ونعاود لكم العربيه باش تفهموا صافي. غير يسالي شي حجره باقي هو تعرف مع داك الشيء ديال الاجراءات وداك الشيء ما عرفش شنو غادي يدير. تلفنا واقسم بالله حتى تلفنا ما عرفنا شنو غندير. انا بدات تلفت على الماكله تدات لي شهيه جاني اكتئاب نكذب عليكم جاني اكتئاب حق الله العظيم والله. بنات ها هو راجلي غادي يشرح لكم هو بالفرنسي حيت هو اللي كان خدام ماشي انايا. هو دابا هاد الشركه كان خدام معاه تقريبا شي 3 سيمين ولا اموا. عيطوا ليه هو غايقول لكم اشنو وقع ولا نشرح لكم بالعربيه بالنسبه للناس اللي ما فهموش. اللي شي فرونسي بعدا يل دو فيغ تري اتونسيون راه دابا لي زغناك يسون ايفولي دون لي زغناك ولاو واعرين جاهدين في لي زغناك. ما تعتقديهمش كاع واش اغناك ولاو باينه اختي واش المهم. Ouais, donc j'ai reçu un message donc sur mon numéro étranger, hein, donc là c'était un numéro de Luxembourg, en me demandant si j'étais intéressé pour un travail à domicile sur Internet, parce que moi j'avais déjà envoyé des demandes un peu partout comme ça, et donc elle m'a dit bah, une personne va vous contacter du service spécial. Donc j'ai reçu un message après le lendemain d'une personne donc avec un numéro anglais, d'accord. Donc elle m'a expliqué le travail, à quoi consistait le travail, que c'était un travail qui ne prenait pas beaucoup de temps, c'était facile à faire. Donc c'est du trafic. Est-ce que tu avais besoin déjà pour commencer? Est-ce que tu avais besoin? Voilà, voilà. Donc elle m'a dit voilà, on va faire une démonstration, je vais vous montrer comment ça marche. J'ai ouvert un compte, un sous-compte de chez elle. Elle m'a montré comment il fallait faire. Ok. Elle m'a dit voilà, maintenant vous, comme c'est comme si vous, si j'ai travaillé pour vous, donc vous allez toucher une commission. Donc c'est vrai, j'ai touché une commission de 120. USDT parce que c'est des crypto-monnaies. J'explique en arabe. Alors, il y a une personne de Luxembourg, une société. مي بان هو كان داير لامونس بلي هو بغى يخدم في الدار واحد ساعه على الاقل شحال بحال هكا. عيطت ليه الشركه قالت ليه السيده بغيتي تخدم انا نوريك الطريقه ديال الخدمه هذه. شرحات ليه قالت ليه غادي تقيد هنايا داكشي وقالت ليه غادي تبقى توشي واحد لا كوميسيون تكون عندك تقريبا ساعه في النهار ديال الخدمه وعندك واحد لا كوميسيون. هي عطاتو الكوميسيون في الاول خدم داك يومين وهذه وعطاتو الكوميسيون ديالو خدم النهار الثالث النهار الرابع توش هاد لارجون ديالو عطاهم الكونت بونكير ديالو صيفطوا ليه الفلوس ديالو كلشي زعما داكشي كيبان اون ديريك سي ليغال. انا ما عرفت كيبان داكشي ليغال نو وي وي سي ليغال بوندون 4 جوغ تو فا بيان لو غوسوا سون ارجون ترونكيل بارلا افيك لا فام اي بارلا كيهضر مع الناس كاينين بزاف ديال الناس خدامين تما حتى هما في الشركه كيهضروا معاهم وكيقول لهم ها الطريقه ديال الخدمه. المهم كيتعاودوا ما بيناتهم في الجروب وداكشي بازي دونك بو ميتر كونفيونس اي مي دي فوالا اي ان جروب افيك 26 بيرسون vous pouvez poser des questions à eux. Il y a un service client spécial qui vous répond tout de suite. Donc j'ai ouvert mon compte, d'accord. Elle m'a dit il faut fusionner, enfin non, il faut soumettre des produits de commerçants. En fait, c'est comme si on faisait la publicité pour les commerçants qui vendent les produits là. Et quand un produit est fusionné, c'est-à-dire fusionné, ça veut dire qu'il faut le payer. Et au début, ça commence par des petits produits qui sont pas chers, 60. On va parler en euros, mais c'est des USDT, on va parler en euros, c'est 60 euros. Puis le deuxième produit qui est passé. Non, tu payes combien? Tu payes 60 euros pour voilà. Recevoir combien? Je paye 60 euros, je reçois avec la commission. Donc la commission, c'est 3 fois la commission. Donc je reçois à peu près, on va dire, 80, 100, 120 euros à peu près. Voilà. 110 euros à peu près. Voilà. Bah, je vais vous expliquer. Tu as dit que le chemin qui va se dérouler, c'est un homme qui est physique. Pas 110, on va dire 100. Chez produit. Les produits, ils sont deux objets à la haka. فاللول كانت لا سوم قليله باغ اكزومبل كتخلصي 600 درهم كيرجعوا لك 100 120 1000 1200 فهمتي انت عاد كتخلصي انت البرودوي هما الشركه هادشي اللي كيديروا راه ليغال وكيصيفطوا لك فلوسك حيت انت كتخلصي المارشون ما غاديش تفهموا الخدمه شويه كومبليكي خاصك حتى تكوني فيها فهمتي. Avant, j'ai contrôlé la société qui existait bien sur Google, qu'elle était notée, tout ça, j'ai tout contrôlé avant parce que je me suis dit, on sait jamais quoi. هو كان عنده في الاول كان عنده لودوت قال لي انا هاد الشركه هادشي ما عجبنيش مشى قلب في جوجل قرا على الشركه لقى داكشي باللي ليغال باللي الناس كيهضروا عليها باللي كلشي مزيان وهذاك. حتى شي واحد ما كيقول لها شي خايبه كلشي كيقول لها شي حاجه زبونه عاد دخل خدم معاهم. Continue. Il y a des produits où vous gagnez plus et des produits où on gagne moins. Il y a des produits où on gagne que 20 euros par exemple. Voilà, c'est comme ça. Enfin bref. Donc ça s'est bien passé le premier produit. J'ai payé mon produit. J'ai reçu le premier jour. J'ai reçu mon argent sans problème. Deuxième jour aussi. Donc après deux jours, il vous envoie déjà un salaire. Un salaire de 100 euros. Voilà. Donc ils m'ont bien envoyé les 100 euros. Donc je commence après et ainsi de suite. Deuxième, troisième jour, quatrième, tout se passe bien. J'ai encore un produit un peu plus cher. Donc c'est arrivé à 300 euros. Ok, je l'ai payé, tout était bien. Il me attends, voilà, s'il te plaît. Sachant
هو راه نهار الاول نهار الثاني نهار الثالث ان سومين خدام مزيان كيسالي الخدمه كيعطوه فلوسه كيعطوك فلوسك ديك الساعه تكون كونترول لا بنك ديالك بلي واش فيها الفلوس لا لا. المشكله من هادشي كله حنا مباركين لهاد الشيء جانا غير حنايا. تعرفوا كنت غندخل معايا خوتي وكنت غادي ندخلكم حتى نتوما نقول لكم البنات مع انا عارفيني لا عمرها دار لقى شي حاجه زعما من نستافد انا عباد الله كل ما نستافد معايا. كنت نقول لكم البنات لقيت لكم واحد الخدمه اللي بغات تخدم مسكينه اللي ما عندهاش راس المال وبغات تخدم وهادشي حمدك يا ربي وشكرتك ما قلتها حتى شي واحد حمدك يا ربي وشكرتك كتدقى غير انايا. المهم هو جايك دونك بروميير سيمين تو سو باس بيان سي توجور دي بيتي مونطون دونك je les règle je retouche mon argent tout se passe très bien première semaine deuxième semaine ça commence aussi j'ai pas de problème les tous les produits que j'ai passés ça passe très bien. Je reçois toujours mon argent, tout est bien. Je parle avec les gens du groupe, me disent voilà c'est super, c'est bien, tout se passe bien, tout se passe bien. Voilà. Arrive maintenant la troisième semaine, donc j'ai un produit qui est arrivé à 600. Donc moi je dis tiens c'est quand même 600, bon ok, je l'ai payé, c'est passé, j'ai eu ma commission, j'ai transféré l'argent sur mon compte, très bien. Attends. السيمانه الاولى السيمانه الثانيه كلشي غادي مزيان خدام هو هذا كيخلصوا فلوسه ما كاين حتى شي مشكل كيخلص دوك لي سوم صغار شويه 1000 درهم وكيشد 1500 درهم فهمتوا واحد الطريقه ديال الخدمه دايره بحال هذا الشكل حيت هما كيدير لهم اشهار للبرودويات كاين الخدمه باغ انترنت الخدمه باغ انترنت ماشي كذوب مي كاين الناس ما بقيتيش تعرفي من اللي صحيح من اللي كذوب جا واحد البرودوي قال ليها لا غتخلص فيه 600 اورو قال أرا 600 أورو بزاف قال واقيلا راح طلعت في النيفو طلعوا لي النيفو ديال الفلوس قال واخا غادي نخلص 600 أورو ويكمل معاكم دونك سي ان برودوي دونك 1500 كالك أورو دونك جافي دي 600 دابور وي 600 دونك 600 اوكي جي بيي جي روسو 800 جي روسو برسك 800 جو دي اوكي سافي سي باش دي توا سي با ان ارناك توت اي بيان لوندمان جو ريكومونس. Et là, je finis ma première série, très bien. Ma deuxième série, il y a un produit, il est à 1500. Quand j'ai vu ça, j'ai dit, oh là, 1500, j'ai dit, mais quand même, j'ai gagné ça. À la fin, c'est comme si j'avais plus rien gagné, j'ai plus rien. Alors, je parle, je demande avant tout ça, elle me dit, non, vous inquiétez pas, vous allez être payé, payez-le. Moi, je dis, bon, ok. Donc, pour motiver, elle me dit, écoutez, si vous n'avez pas assez, je vais vous payer. Non, je dis, écoutez, bon, ça va, je paye. Ok. Attends, je l'explique. كما قال لكم جاتو 600 اورو ربح عليها 800 اورو الخدمه ساهله ماهله سنتيلي جو باسي سنتيلي التلفازه كانت هي التلفازه 800 خلص عليها 600 اورو اللي هي 120 الف ريال هو ساشون في الكونت ديالو ما كان عندنا والو حنا من دوك الناس اللي ما كنحضوش الفلوس في الكونت باش ما عندناش فلوس اصلا في الكونت حنا اللي عندنا كان انفيستي وراكم عارفين كندير دار الضيافه وداك الشيء اللي كناكلوه وكنشربو كنخلصو الدراري صغار صافي 600 وربح عليها 800 اورو هو مزيان هاد الخدمه وبلاتي غندخل خوتي حتى هما وغندخل عباد الله حتى هما مساكن يخدموا يستافدوا مساكن اللي ما عنده خدمه جا واحد البرودوي 1500 درهم 1500 اورو هي مليون ونص داك البرودوي ديال مليون ونص ويقول الا قال لي هكا داكشي اللي ربحت دروك خاصني نردو ليهم قالت ليه السيده ماشي مشكله غير خلص راه حيت هي كتهضر معاه وكيهضر مع الناس في الجروب كاينه قالت ليه غير خلص قالت لي الا ما عندكش تخلص انا غادي نسبق ليك حيت هي عرفت واش عنده قال لي لا صافي بلا ما تسبق لي انا غنخلص هاني تبارك على بحينك عندي 1500 اورو هي اللي كانت عنده ديك 100 مليون ونص هي اللي كانت عنده في الكونت اصلا كان كيلعب بها كان كيخدم بها خلصها Voilà, donc, quand il a payé 1500 J'ai payé, donc à savoir que j'étais à 35 produits, il me restait encore 5 produits à faire, d'accord? Donc moi j'ai dit, mais non, j'espère que ça va aller, j'aurai pas un autre produit qui va être fusionné. Donc je passe un produit, deux produits, et après trois produits, un autre produit fusionné. Mais un produit, là ce coup-ci c'était 3000 et quelques. 3 millions. Je me dis, alors, comment je vais faire maintenant? Je dis, c'est pas possible, je peux pas payer ce truc-là, je vais te emmerder. Mais on n'avait pas de l'argent, on n'a pas de l'argent. D'abord, quand j'ai fini 1,5 million, بقات ليه واحد اون فيت هما سي سيغي واحد لا سيغي كتبقى يدوزي هكا عندك 40 اختي كتبقى يدوزي بحال هكا هو بقاو ليه خمسه دوك وي جي في اون ايغور سي با 3000 سي وي سي بلوس اون اريفي ا 6000 باردون اون اريفي ا 6400 باسكو Quand vous n'avez pas fini la série, ils comptent tous les produits fusionnés, ils bloquent tout l'argent des produits fusionnés. Donc j'avais deux produits fusionnés, donc ça a assemblé. On est arrivé à 6000
200. قال لي خاصك تخلص 6 المليون. هو فاش خل... هو فاش هذاك اسمه سميتو ما عندوش 6 ما عندوش 6 المليون ما عندوش. اشنو قالت لي هذيك؟ قلت لي ماشي مشكله، قلت لي انا غنخلص عليك واحد. هو على ديك على ديك مليون دابا انتما ما غاديش فهموا الطريقه ديال الخدمه، غادي نبقاو نجيو لكم نخرجوا ندخلوا، ولكن راه هكا هكا وقع هكا وقع. ما عرف فاش كتبغي تقول بالو بغيتك الاغنات ما كتحسيش بها كتطلع معاك. جات لها لا ديك 6 قالت لي انا غنخلص البنت اللي كاينه، قالت لي انا غنخلص لك واحد ديبانيا على 5. كندورو على اليمين على اليسار نديبانيو في ديك 5. حنا بغينا باقي ما بقينا بغينا باقي نرجعو دوك الفلوس ديالنا، صدقنا خسرنا حتى الفلوس ديال عباد الله. مشيت عند اختي مسكينه اللي هي عتيقه، قلت ليها عافاك شوفي ديباني ليا في 4 المليون باش نرجع باش نعطيها لهم باش يرجعوا لي فلوسي كاملين. فاش فاش ديبانات ليا مسكينه ماشي كاع ديولها غير تسلفات ليا. دابا انا الوحيده المشكله غير هي في الفلوس تاع عباد الله. شد شد مليون من عند بنته، شد 4 من عند اختها، هما 5. السيده الاخرى عطاتو مليون، جي اكسبليك عطاتو هي مليون، ها هو دفعهم ليهم. بقى قلت لكم بقاو 5 ديال لي برودوي خاصهم يدوزو. دوك لي برودوي اللي دازو ويلا بغيت ندوز البرودوي يطلع لي 16 مليون عاوتاني وحده اخرى. فهمتوا؟ هذا واحد الخطبه في الانترنت ما غاديش تفهموني شنو كنقول لكم، خاصكم تشوفوها في الحقيقه باش تفهموا. يطلع لي ديك 16 مليون تقول لي السيده هو يهضر مع مين كمل فازي بارل تو دابور دو 6 ميل يورو كتب 6 ميل يورو الا بي 10 ميل فازي Non, non, elle a payé plus. Elle a payé 12 000 ou 13 000. Donc 1300 à peu près. Voilà. Donc elle me dit, vous inquiétez pas, elle m'a dit, on va trouver une solution. Mettez ce que vous pouvez mettre. Et le reste, voilà, pour me prouver que machin, elle paye avant, donc ça déduit sur la facture. Il me reste 4 000 et quelques à payer. Moi, j'ai dit, je sais pas, on a réfléchi avec Ayat, on a dit, qu'est-ce qu'on fait? On a cherché, on a dit, écoutez. Et ils vous mettent en confiance, ils vous disent voilà, vous inquiétez pas, si vous allez voir, c'est le dernier produit, vous allez avoir votre argent, ce soir vous avez votre argent, voilà. J'ai dit, en plus, il y avait l'anniversaire qui arrivait, tout ça, j'ai dit bon, ok. Donc on était vraiment, en fait, on est rentré dans l'engrenage et on savait pas comment sortir. Ouais. Donc pour nous, la solution, c'était d'arriver à payer pour sortir de là. Pour récupérer notre argent. Récupérer mon argent. Moi, j'ai dit écoutez, moi, j'ai même proposé, j'ai dit écoutez, je paye. Mais c'est vrai, je ne veux pas les commissions, je veux juste récupérer mon argent. Ils m'ont dit ok, ok, d'accord, on va en faire ça. Donc, ma belle-sœur m'a prêté l'argent, j'ai dépanné de l'argent un peu. Ah, gros, c'est même pas elle, c'est même pas son argent là. Voilà, elle a dépanné de l'argent à gauche, à droite. Donc, elle a demandé à des gens qui lui ont prêté, qui elle m'a envoyé tout ça. Donc, on a réussi à payer. On a payé juste, tout juste. Voilà. Et donc, on était arrivé au 39e produit. Donc, ça veut dire qu'il me restait un produit pour finaliser la série. Pour qu'on puisse toucher voilà, l'argent. Pour toucher l'argent. Et quand je clique sur le 39e produit, on me dit, vous avez encore un produit fusionné, un sous-produit fusionné. Et ce coup-ci, vous devez payer 16 400. Zéro. Moi, quand je vois ça, ben, je dis vraiment, je deviens fou. Je deviens vraiment fou. Je sais plus quoi faire, je sais plus quoi dire, je sais plus quoi penser. Vraiment, je pète un câble. Vraiment, je dis, mais pourquoi? Pourquoi? Alors que j'ai demandé confirmation avant à ma mentor, parce qu'il y a celle qui m'a recruté, je lui ai demandé, elle m'a dit, vous allez revoir votre argent aujourd'hui, vous allez voir, payer ce truc-là, vous allez faire. Ok, le service client, il m'a envoyé des messages, vous allez, c'est bon, c'est le dernier produit, faites cette opération et vous allez voir votre argent. J'ai les messages et tout qui est marqué. Vous avez accès à la charika, vous avez dit, le produit, vous avez dit, c'est ça. Ça fait, je ne sais pas si vous avez un produit fusionné, je vais vous dire, تمام ما بقيت بقيتي غتخلصي على انفو كيدوز داك 39 ارتيكل باش يوصل 40 ارتيكل خصهم يديروا 40 ارتيكل باغ جوغ فاش يوصل يطلع لي عاوتاني 16 مليون قال لهم لا غادي نجيب لكم انا 16 مليون باش نحطها حيت خصك ضروري تخلص الفورنيسور باش عاده هما كيردوا لك فلوسك فهمتوني كيفاش وهما دابا هو قبل ما يدير هذاك لا سميتو هضر معاهم الفلوس ما كتقدريش توشيهم الا ما خلصتيش الفورنيسور فهمتوني كيفاش Et ben moi quand j'ai vu ça j'ai devenu fou quoi, c'est tout, c'est la fin de la fin, c'est comme si le on monde parle avec eux, c'est comme si le monde il vous tombe sur la tête et vous avez pas compris pourquoi ça arrive alors qu'on avait toutes les trucs dans la main quoi, je veux dire on est quand même méfiant à la base, on fait quand même attention aux choses et puis là je sais pas quand vous vous trouvez coincé ben vous avez plus le choix ou vous faites demi-tour ouais. Ou
ما بقاش عندنا لو شوا واش نرجعوا ولا نزيدوا. اون فيت قلنا نكملوا حيت راه صافي اصلا حنا الشركه. سيتي با بو موا سيتي با بو فيزافي بون بو مون ارجون. اوكي جي بلو لارجون اوكي داكور سي اون شوز. Mais le problème, c'est que j'ai emprunté de l'argent. C'est ça le grand problème. Et je ne sais pas comment je vais le rembourser. Je vous assure, je ne sais pas comment je vais le rembourser. Et j'ai même peur de parler avec elle parce que je me dis, mince, je l'ai lancé là-dedans et je ne sais pas. Bref, je ne sais pas. C'est ma faute. J'aurais pas dû faire ça. Mais bon, maintenant c'est fait. Comment dire, on peut pas revenir en arrière. Hein. On n'a pas la possibilité. Et eux, ce qu'ils ont fait encore, ils ont continué encore de me... Voilà, donc encore, ils continuent encore de me relancer pour que je paye encore ça. Ils me disent, écoutez, parce que moi, je les ai menacés de porter plainte, ainsi de suite. Donc, ils m'ont dit, on fait une remise de 50%, il vous reste 8 000 à payer. Encore hier, la femme, pour me prouver qu'elle est machin, elle paye 5 800, elle paye, d'accord. Et là, actuellement, il reste 2 300. Et on ne va pas payer. Voilà. On ne va rien payer, c'est bon. Moi, j'ai contacté une société qui s'occupe de ça. Ils m'ont dit, surtout ne payez pas. Ils m'ont dit, si vous êtes payé, vous êtes, ça y est, c'est bon. Ils vont vous reprendre encore l'argent. Ne payez pas. Ils m'ont dit, ne payez pas. Ils m'ont dit, il faut aller faire les démarches, porter plainte et ainsi de suite, contacter les services. En plus, c'est en Angleterre. Ils m'ont dit tout ça. Est-ce qu'il s'appelle comment la société là, qui nous a fait l'arnaque. Il s'appelle comment? Talon.one. اوكي عندكم تانسكريف شي شركه سميتها طالون بوان ولا يقول لكم غتعطوا قداو ترجعوا لك شي يكذب فوالا كيقولبوكم تيخلوكم على الدص كيعطوكم شوف غنوريكم شنو هي الطرق الخدمه كتعطوا 300 كيردوا لكم 400 كتعطوا 500 كيعطوا لكم يردوا لكم 600 فهمتوا واحد الشيء كيطلبوا لكم جوج باش يردوا لكم ثلاثه انتوا كتعطوا ديك جوج واش كيقول لكم راه عفاش ان فوا كتعطوهم دوك جوج ولا ثلاثه ما كيبقاوش كيقول لك لا خاصك دير هادي باش ردوها لك هادي خاصك تزيدينا قد هكا باش ردوها لك هادي انت كتزيدي تعطيهم كتولي بغيتي تردي فلوسك ديك جوج اللي عطيتيهم ديك جوج اللي عطيتيها لهم كتبغي ترديها لهم كديري اي المستحيل باش ترجعيها لهم كتقولي غير رجعوها ليا واحد الشيء كيمشي وي سون مالان سي كو دونك سي اون كريبتو موني دونك يفو شانجي لارجون شاك فوا سور ان سيت بور لي افوار اون اورو اي كوميم شوز كو فو بايي يفو توجور بايي اون كريبتو موني دونك اي سون تري مالان سي بور ايفيتي كو سا لاس ترو دو تراس هان جو بونس سي سا. Et donc voilà, aujourd'hui ben, je me retrouve sans mon argent, sans l'argent que j'ai emprunté, bloqué à ne plus savoir quoi faire, parce qu'en plus la société est en Angleterre, donc ça, s'il faut prendre un avocat en Angleterre, il faut... Voilà, je sais pas, c'est une procédure à mon avis qui va être très compliquée. Bon, j'essaie de joindre déjà des gens pour avoir des... Comment faire pour savoir qu'est-ce que c'est, mais bon, ça reste toujours compliqué. Hein. En plus, si vous ne parlez pas bien anglais, ben, c'est un peu compliqué, hein. Il faut bien parler anglais. Voilà. Donc en tout cas voilà. Donc aujourd'hui, ben on s'est fait bien arnaquer, bien sur arnaquer. Internet. Voilà, bien arnaquer. Et aujourd'hui, ben on se trouve un peu dans la mais bon voilà donc. Voilà. Il faut toujours faire attention. En fait, quand vous avez besoin. Ça paraît trop facile. Ça paraît facile. Et puis après, quand vous êtes engrené dans l'engrenage, c'est où tu continues, où tu sors et tu perds tout. Ouais. Voilà. Et moi, j'aurais dû m'arrêter à 1 500. Je me suis dit, tiens, c'est bon, j'ai perdu 1 500, j'ai perdu, tant pis, c'est ma faute. Mais on a discuté, on a parlé, on s'est dit, écoute, peut-être que là, on va passer à côté d'un truc pour 1 500. Et puis finalement, à la fin, on se retrouve avec 16 000, puis 8 000. Voilà. Et à la fin, bah. Et la femme, elle continue encore à dire payer. En plus, on a passé par des sites pour convertir les. Ah oui, il m'arrive encore ça. On est passé par des sites. Comme MoonPay, comme encore quoi, Paybiz, tout ça, des sites. Moi, je connaissais pas tout ça. Je dis franchement, moi, la crypto-monnaie, j'ai jamais investi dedans, j'ai jamais touché. Je me suis dit, écoute, parce que ça, il faut quand même savoir. Et puis après, à la fin, je me suis aperçu que même ces sites-là, ils ont pris de l'argent. Ils m'ont fait deux relevés que j'ai pas fait ces relevés-là. En fait, quand j'ai fait là, j'ai enregistré ma carte chez eux. J'ai vérifié après, c'est vrai. Des fois, ils vous demandent le code crypto, le code de sécurité. Et là, ils ne me le demandaient plus sur le site. Ça veut dire qu'il était enregistré quelque part. Ça veut dire qu'ils ont enregistré mes informations. Et moi, en principe, je reçois un message de ma banque pour confirmer l'opération. Eh bien, les deux informations là qui ont été prises, je n'ai pas reçu de confirmation. Alors, comment ils sont débrouillés, je ne sais pas. Moi, j'ai fait bloquer mon compte, j'ai fait bloquer ma carte bancaire, donc je n'ai plus de compte bancaire.
Bah, j'ai plus si mon compte bancaire, mais il est bloqué, j'ai pas de carte. Voilà, j'ai fait faire une nouvelle carte. Et comme je suis au Maroc, ben, il va arriver la semaine prochaine chez mes parents. Mais bon, voilà, je vais pas pouvoir l'utiliser parce qu'elle va être chez mes parents. Pour la faire venir et tout ça va être encore compliqué. Mais t'as quoi, il dit que dans le compte, t'as plus rien. Donc voilà, de toute façon, le compte il est à zéro et le compte il est à zéro. Plus le crédit. Plus les crédits, c'est ça le pire. Je veux dire, le compte il est à zéro, ben, ma foi, voilà, on va recommencer, on va refaire quelque chose, je sais pas. On va trouver quelque chose pour faire Voilà. machin. Mais quand on doit de l'argent à quelqu'un, c'est ça qui fait mal, quoi. كم C'est ça qui بوادي fait ما mal. بقاش يديروا الثقة، الناس C'est كاع ça qui fait كلهم mal. اللي كاين على برا على المغرب، انترنت، خدمة انترنت، C'est vrai que با c'est vrai كونفيونس. que le travail il y a des travaux sur internet qui sont travaux sur internet qui sont bien mais il y a des هادي trucs بعدا سي pour... با سي با جوست. Voilà, mais il y a ça des travaux sur internet comme YouTube c'est bien, Instagram c'est bien, TikTok c'est bien, mais كاينين دي دو تخو سوسيتي سي دو لارناك دو لارناك دو لارناك. Et on Voilà. se fait arnaquer Et dans ce aujourd'hui. monde-là, tout le monde essaie d'arnaquer l'autre quoi. On essaie d'arnaquer tout le monde hein. Il y a de la femme. هضر معاها وقال لها شوفي قال لها الله يرحمك الوالدين راه انا ما عنديش فلوس هاد 2000 يورو اللي غادي نعطيك هاد 1500 اللي غادي نعطيك دابا لا غادي نصيفط لكم دابا الله يعطيك الخير راه هي اللي عندي راه عندي جوج وليدات وعندي المراه وعندي الكريديات وعندي هادي وعندي هادي عندنا الكريدي ديال البارتما وهذا الشيء وهي قالت لي ما خفتي والو قالت لي حتى انا خدامه شحال هذه كيسولها قال لها شحال هذه وانت خدامه حيت هي اللي خطاتو هي اللي بحال دابا كيفاش غادي نشرح لكم تا بارلي افيك ايل تي لا دوموندي سي جوست وهضر مع الناس ديال الجروب oui, والناس اللي خدامين كلهم oui, وديك غون دي جون كي نافا ريان افوار دون الجروب دي جون كي فيني كومونسي كوم موا اي او كي فازي سا فازي 6 موا كي زيتي لا او 7 موا اي موا دي نو نو اون اي لا موا سا في بريسك ان ان جو سوي لا تو فا بيان تو سباس بيان تو تري بيان او فات واش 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 غير دايرين شي فيلم مي ابري جي اناليزي لا شوز سي كو كونت اي مون فيرسي لي 500 جو بوفي با لي توشي D'accord, ils ont enterré sur le compte là. Et c'est ce qui a fait monter les produits, c'est ce qui a fait Oui, mais هذوك الناس حنا ما عرفناش دوك الناس واش فعلا خدامين تما ولا دايرين غير فيلم ما بيناتهم باش كيلعبوا على الناس بحال هكا كيبقاو يقول لك كتمشي تسولي الاخر اللي خدام كيقول لك انا خدام معاهم شحال هذه الله اعلم ما عرفناش اون فيت ما عرفناش. Donc aujourd'hui, on se trouve dans une situation un peu embarrassante pour les autres, hein, parce que pas pour moi, c'est tant pis, j'ai pas d'argent, je vais travailler, je vais faire quelque chose, Mais quand on doit l'argent à quelqu'un, et que on sait pas comment faire, donc voilà, la solution, c'est de refaire un autre crédit. دابا دوموندينا الكريدي للبنكة والكريدي للبنكة قالت لك لا ما عرفت جو سي ميم با سي فا دوني لي كريدي لا بانك جو سي ميم با ما عرفنا باقي واش لا البنكة تعطينا الكريدي ولا لا بما انه وقع داك الترافيك في الكونت نعم انا ديجا الكريدي لابارتمون انا ديجا سا دونك اون تيني ان كونت فوالا Heureusement, on n'a pas d'autres crédits à gauche, à droite, heureusement. Mais bon, je ne sais pas si. Bon. Le problème, c'est qu'il faut des justificatifs, il faut des papiers, il faut tout ça, et ça ne fait pas en 5 minutes. Quoi. Et forcément, ça va prendre quelques jours avant de trouver une solution. Ouais. Voilà. Donc, on a besoin d'un crédit pour nous faire des crédits. Donc, on a besoin d'un million, mais quel crédit va prendre beaucoup de temps pour nous faire des ouvrages, pour nous faire des choses, pour nous faire des choses. Nous sommes venus le week-end, nous avons des choses. Oui. هذا هو المشكل علاش غابر عليكم حيت صراحه ما عرفت ما ندير وما عندي حتى شي كان باش نصور شي حاجه ديك الكوزينه خليناها هكاك بقى الكوزينه كتسمع لكم بقى هكاك بقى ما تصور فيها والو واه اي مينون جي دي بون كومون اي ريست بلو كو 2300 بيي جي دي مينون سي فريمون سي با ان ارناك ايل فا بيي لا لا فام ايل فا بيي باسكو فا دير لا مي لارجون ايل فا بيي مي Mais elle n'a pas payé parce qu'elle sait très bien que c'est une arnaque. C'est tout. Et même les gens qui m'ont parlé m'ont dit non, non, ne paye pas parce que si vous payez, c'est bon et vous en prie encore 2300. J'ai dit de toute façon, même si je veux payer, je ne peux pas payer. Et je ne vais plus demander de l'argent à quelqu'un parce que je dois rembourser la semaine qui vient, je dois rembourser 5000 euros. Je dois rembourser 5000 euros. La semaine prochaine, je vais rembourser 5000 euros. Voilà. J'ai 5000 euros à rembourser dans une semaine. وديك ساعات داك الشيء الاخر ما عرفتش كاينه شي حاجه سي با سومون سون ارجون سي كوم لارجون دي زوت سي سا انكور لو بير دونك سا فو دير كا لا فان سي كوم سي اون دوفي دو لارجون ا 5 بيرسون كوا بيتيتر سي سا 5 بيرسون كون دو لارجون اي سا سا سي سي غراف باسكو سي غراف بور موا مي سي غراف اوسي بور ال باسكو ال ا بري لانجاجمون دو فير سا سي غراف بور لي زوت كي اتون لارجون باسكو ان فيت جي دو رامبورسي 5000 يورو ان اون سيمين جي دو رامبورسي 5000 يورو جو سي با كومون جو في فير Moi, je ne sais pas comment je vais faire, mais je dois les rembourser, je n'ai pas le choix. Je ne sais pas non plus. Je n'ai pas le choix. Voilà. Pour les gens qui se trouvent, je vais vous dire, ضحك علينا بالعربيه تعرفت انا اللي كنقول عمرني ضحك عليا في هذا الشيء ديال لي زارناك وانترنت وها هو ضحك علينا
وحنا حتى حنا ولينا من الناس اللي تضحك عليهم في الانترنت وتقولوا تسرقوا في الانترنت وكنت توجو كون في اتونسيون وي وي وبعض تقول لنا مالكم درتوا هذا الشيء كون تي دون انغناج دي فوا سي ديفيسيل تقول لنا مالكم درتوا هذا الشيء حنا ماشي الاولين ولا ماشي الاخرين مش حنا من الاولين كنتصرف في الانترنت واخا تقول لي رد البال رد البال تاعينا في الاخر فاش كيبغي يديرها يديك شي واحد ما كتحسيش بها حتى كطلع معاك هذا كتقولي واش انا تقاولت واش انا تشفرت راه كنحلم واش انا تشفرت اون فيت ما كتحسيش بها تقدر تكون واقعه لذاك الشيء واحد فيكم ما كتحسيش بالشفره حتى كطلع معاك هذا كتقولي واش تقلع معايا القلب شفرتوني صافي هو اللي ما قدرش اما انا صابره انا عرفتو انا كندخل قلبي صابره وردها فيا وما هو ما tous les jours il y a une nouvelle arnaque de toute façon faut pas regardez combien de trucs il y a tous les jours là j'ai vu encore un message où, enfin un truc un reportage où c'est que les gens ils récupèrent les puces des téléphones ils envoient un message papa maman t'es où et eux ils répondent et hop ils leur prennent les informations de leur téléphone شوفوا ما نيت اغناكيت في القناه ديالي كنعرف لي زغناك اللي كيصيفطوا لي كل نهار كيصيفطوا لي دي جيميل دي ايميل كيتصوني غير نجاوبهم باش يسرقوا لي كل نهار كل يوم رد البال مع القناه ديالي ديجا في كولابوراسيون اي دي فوا دي غران وديجا تسرقت لي القناه ديالي ديجا تشفرات لي راه عقلت واحد المره جات تشفرات لي من سرقوها لي دي وي سيتي كوا سيتي دي روس سيتي دي روس كانوا شافروها لي الروس الرواسه وبقيت معاها 12 تاع الليل جوج ديال الليل وانا نرجع بديك القناه في جوج تاع ما كاين اللي نعيط كاين الويكاند وما كاينش من العيط اي واحد الابوني ديالي عيطت ليا مسكينه في الواتساب قالت لي حياه وراه القناه ديالك واقيلا تشفرات لك راه ديال فيها شي واحد لايف نتقاف زن بلاصتي نتقلب باش نرد الا كانت عاقله غتكتب ليا هنايا ديجا انا دائما عندي لي زغنا كنايا في الانستغرام ديالي ويوتيوب ديالي دائما مصيفطه ليا باش يشوفوني وردي البال هاد الناحيه انا ويا ردي البال ما تجاوبوش بيان سور تو سكون دي اون بو مونتري لا بروف مي كروي البنات الماساج كتشوفوا لي زغنا كل شي واحد كيجي يسرقكم ما كتعرفوهاش منين طلع لكم كروي اي فو با كرو كون اي بلو مالان كلي زوت باسكو تو بلو مالان كو سوا كروي موا ما تسحبوش راسكم واش نتوما واعرين حيت انت واعره كاين ما واعر منك كاين البيراطاج كاين دونك فوزي زافي موان ميفيونس باسكو فو باي فوزي افي لارجون دونك فودي تيان بوكو يفو فريمون بايي مي على فان سي بور فوزان وني با دي بيت حنا راه ماشي بيت لهاد الدرجه انا وياه ماشي يمكن خنطه لهاديك الدرجه كاع جي سي لا بروميير فوا جو مي في افوار كوم سا سي لا بروميير فوا جو مي في ودائما هو رد البال ودائما لا كارت ديالو الكونت ديالو رد البال باش ما يشفر لي شي حد واخا ما فيه فلوس بعيدك الصالير اللي كيوصلك فيه تشفر فيه جو بو كون لو دير ايات لا في اوسي اون سي نو سي لا دوزيام فوا باسكو Là, mais là, c'est pas notre faute. Ayat, elle a fait l'application qui s'appelle BetterMe. Hein? Voilà, BetterMe, l'application oui? BetterMe. Donc, c'est une application pour faire des pilates. C'est pas grave, faut dire oui, d'accord. Moi, je dis le nom. De toute façon, j'ai un dossier chez eux. J'ai la preuve chez eux. Donc, BetterMe, donc, elle a fait l'application DLH. Attends, l'application DLH. DLH Sport Dar. فهمتوا ديال قلت لا تنخلص انا واحد الشهر نتيستي شهر بيلوت بيلوتوميغ باش كديري به السبور في الدار قلت لا تنتيستي واحد الشهر نجرب به شهر نخلصهم دايره معاهم شهر في الكونترا اللي غادي نجرب شهر دو موا تخوا موا انا حبس معاهم كنت قال لهم صافي نو با موا دوزيام موا لو دوزيام موا سا كومونس دوزيام موا سي با موا دوزيام موا لو دوزيام موا وي باسكو لو بروموا تا بايي وي اي دوزيام موا دوزيام موا موا افون دو فير لا فان دو دوزيام موا سكو جو في موا جانول جانول باسكو سي فوز انولي با اتونسيون اتونسيون سا اوسي كون فوز انولي با دابونمون il se reconduit automatiquement d'accord et comme ils ont déjà vos informations de carte plus besoin de l'avoir plus besoin de l'avoir, ils vous prennent encore une fois. Donc, ce qu'ils ont fait, moi, je regarde mes relevés, je vois mon relevé, je dis, BetterMe, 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 je vois quatre relevés BetterMe. Je dis, mais Ayat, qu'est-ce que t'as fait? T'as encore continué l'application? Non, j'ai rien touché. J'ai supprimé l'application de mon téléphone, de toute façon. Et moi, je dis, elle me dit non. Mais je dis, mais moi, j'avais enlevé l'abonnement. Et c'est vrai, j'ai la preuve comme quoi l'abonnement était enlevé. Donc, on a payé juste le premier mois. Et qu'est-ce qu'ils ont fait? Ils ont repris un deuxième mois, ils ont fait des autres options, achat de je rien donc, acheté. Voilà, de formation de ça, et à la fin, je me suis retrouvé avec 200 euros que j'ai payé pour rien. Ben, je sais pas. L'application de téléphone d'y aller. Fait, je suis le chat, mais je n'ai pas le téléphone. Zadou m'en a hadi, ou khata wahed m'a dashi, redoum m'en hadi, j'ai gardé les applications du sport, les kay dar, redoum m'en a bel, il est là quand tu as un chat. Attention, même quand vous payez avec votre téléphone les abonnements, parce que des fois, ça se reconduit automatiquement. Oui. On l'a vu le cas avec Ayat, son téléphone, qui avait un truc, qu'elle devait payer 40 euros, je sais plus quoi, ça se le mois prochain, ça revient de nouveau. Oui. Donc, il faut l'annuler chaque mois. Il faut annuler avant la fin. ردوا البال راه ما كتبدا شوفوا تردي البال تتعياي كتردي البال تتعياي وكيجي تردي البال تتعياي ويجي واحد يديرها بك غير هي هذيك صافي ردوا البال انا جيت نعاود لكم القصه ديالي كعبره لاي واحد باغي يخدم في الانترنت اللي باغي يخدم في الانترنت ما كاين لاش يشد من عندكم الفلوس باغي يخدم يخدمكم هكاك
ماشي يشد من عندكم الفلوس باش تخدموا معاه، اولا حتى الا كانت هاد لابليكاسيون صحيحه مديوره للناس لي غيش سي با بور نو، ميم سي سول طرافاي لا لو جوست سي با بور نو سوبر دي غيش ou un riche. Qu'est-ce qu'il va faire avec un travail comme ça, un riche? C'est un riche, là-bas, il va pas travailler avec ça. Non, il va investir simplement dans les crypto-monnaies ou les trucs comme ça, ou les actions, c'est tout. Moi, il me balade à dire que ça dit مع l'arnaque. Tu as dit que c'est un riche, tu as dit que c'est un riche, tu as dit que c'est un riche, tu as dit que اونلي جبت لا درتي تا تاع الخلق قبل الاخر تاع العام، هذا الاخر تاع العام بان لي القضيه حامضه. الله قال لك 2023 ما تخرجش تخرجها من اي واحد، انا بعدا خرجتها من حنا جات في الاخر ديالها باقا حتى الاخر ديالها تخرجها فينا 2023 سي با بور نو. ونستقبل 2024 جيسبر بون جور كبيده.